kbiit ne'e Maromak nian, halibur ita iha Maromak nia domin, hodi reflete Maromak nia futar liafuan ne'ebé hasai mai ita, i hato'o mai ita ho temátiku ida. Fiar sarani hadalan ba moris sarani sira-nian, hodi tane aas justisa lia-loos iha moris loroloron nian. Maluk sira, São Paulo iha nia segunda karta ba Korintu sira, kapítulu 4, versíkulu 13, ne'ebé dehan: Eskritura dehan, ha'u fiar iha Maromak. Katak fiar iha Maromak ne'e la'ós ho liafuan ida ne'ebé ha'u dehan ha'u fiar, maibé ha'u-nia moris oin seluk. Fiar ne'e lori ema atu komprende di'ak liután Na'i Maromak ninia kbiit. Katak ho espíritu fiar nian iha Maromak hadalan ba ha'u atu moris ha'u-nia vokasaun hanesan ema fiar-na'in ne'ebé la dook hosi moris loroloron nian. Liuliu katak moris maski susar, moris maski iha limites oioin, maibé ema fiar-na'in ida, nia sei la halerik leet de'it, nia sei la hadukur an iha nia tanis halerik sira, maibé nia fila ba Maromak, nia dehan: Ha'u Na'i, ha'u-nia Maromak, Ita mak lia-loos, Ita mak justisa, ne'ebé haberan iha mundu tomak, liuliu hamahan nafatin, hodi haberan lia-loos ne'e iha moris família nian, moris sosiedade timorense, moris hanesan ema sarani, i moris hanesan ema fiar-na'in hosi relijiaun ne'ebé de'it, katak la iha relijiaun ida ne'ebé hadook an hosi lia-loos, hadook an hosi justisa. Ne'e duni maluk sira, tema ida-ne'e, katak tema ida ne'ebé ita haree iha realidade moris loroloron nian, la dook, la sees hosi ita-nia hakilar, hosi ita-nia halerik sira. Katak moris iha justisa ne'e hadalan ba ita atu moris iha dame nian. Moris iha lia-loos, katak halo ita sai ema ne'ebé iha integridade, responsabilidade ba lia-loos, hodi haberan nafatin Maromak nia lia-loos ne'e iha ne'ebé de'it, ba ho sé de'it, bainhira de'it, nia la taka dalan, nia la haksumik an, nia la hakiduk, wainhira lia-loos ho justisa ne'e la'o hamutuk nafatin. Ne'e duni maluk sira, wainhira justisa ho lia-loos ne'e katak hakuak malu, ne'e mak lori ita halo esperiénsia domin loloos, moris iha komuñaun, i moris unidade, moris hanesan sarani, hanesan sidadaun ida ne'ebé iha responsabilidade. La hein ema seluk, i la hasete ema seluk, wainhira haree katak ema ne'e la'o la loos. Maluk sira, ita haree buat ida-idak hatuur iha nia dalan, hatuur iha nia fatin, i hatuur iha nia tempu. Oinsá loos, ha'u nu'udar sarani, nu'udar pesoál, nu'udar família, nu'udar komunidade timorense, saida loos mak ita halo atu justisa ne'e la'o loloos. Justisa la'o loloos kuandu verdade ne'e iha. Kuandu verdade ne'e ita hakoi, i ita haksumik, i ita hakonu iha tahu laran, katak susar ba ita atu moris didi'ak ita-nia vokasaun sarani nian, se wainhira ita la pratika virtudes, valores esensiais sira-ne'e iha ita-nia moris hanesan sarani. Ne'e duni maluk sira, ema ne'ebé hanesan harohan-na'in, ema ne'ebé fiar-na'in, katak loroloron lori nia atu deskobre lia-loos, justisa ne'e. Nia la hakiduk, nia la ta'uk, nia la hakfodak ho sé de'it. Buat ne'e katak lia-loos ne'e, lia-loos. Atu bele justisa ne'e sai duni dalan ba ema hotu-hotu, hodi rezolve problemas pesoais, komunitárias, familiares, no iha nasaun nia laran. Maluk sira, ne'e duni Kristu dehan: Ha'u mak dalan, ha'u mak lia-loos. Sé mak atu tuir ha'u, kaer nia krús loroloron nian, la'o tuir ha'u mai. Ida-ne'e la'ós de'it padres ka madres, maibé nu'udar ema sarani, nu'udar ema fiar-na'in, hosi relijiaun ne'ebé, katak Maromak konvida ita atu moris didi'ak lia-loos ho justisa ne'e iha ita-nia moris loroloron nian. Iha uma, iha família, iha eskola, iha to'os ka natar, iha fatin hotu-hotu ne'ebé ita bá, iha repartisaun sira. Katak ha'u ne'ebé moris tuir lia-loos, ne'e katak haburas justisa iha rai-laran. Moris tuir lia loos ho justisa katak hadalan ba moris ida ne'ebé dezenvolvida, ba moris ida ne'ebé iha demokrasia loloos, moris ida ne'ebé iha liberdade ho responsabilidade, hanesan Maromak Oan. Ne'e duni, maluk sira, hosi na'i-ulun to'o povu baibain, ita povu ki'ik sira presiza komprende didi'ak hodi moris tuir justisa no lia loos ne'e. Justisa, lia loos no kaer metin, ó la hakfodak ho kbiit sira seluk, ó la hakfodak ho sé de'it, katak ha'u mak moris justisa, ha'u mak moris lia loos, maske dala ruma rekér risku de vida, maibé metin nafatin. Ema harohan-na'in, hanesan São Paulo dehan katak susar ba ha'u se wainhira ha'u la ko'alia lia loos. Susar ba ha'u wainhira ha'u la tane aas justisa nu'udar Jesus Kristu hanorin. Tanba ne'e ba ita sarani sira, hosi relijiaun ne'ebé de'it, katak ita fiar iha Maromak bele hotu-hotu, ita kaer metin iha lia loos, justisa. Hatuur buat ida-idak iha fatin atu nune'e bele halo oinsá mós justisa ne'e sei sai. Se ha'u harohan loloos, Maromak hatudu lia loos ne'e mai ita. Se wainhira ha'u harohan tanba ha'u-nia ganánsia, ha'u-nia lakoan, ita sei la iha dalan atu komprende lala'ok Na'i Maromak nian iha ita-nia moris hanesan baibain. Ne'e duni, maluk sira, fiar iha Maromak bele hotu-hotu hadalan ba ita lia loos. Hanesan ohin loron ita moris iha tentasoens barbarak, iha akontesimentus oioin, suisídius, buat hirak ne'e hotu, droga, ne'ebé sai virál iha ita-nia moris loroloron nian. Tansá ida-ne'e iha? Tanba ita la tane aas justisa, lia loos. Kuandu justisa, lia loos ne'e hakuak malu, mak bele hatuur buat ida-idak iha dalan, iha mós korajen dehan ha'u mak halo duni. Ha'u la haksumik ha'u-nia an wainhira ha'u-nia liman foti hasoru ema seluk. Ha'u la haksumik ha'u-nia an se wainhira ha'u-nia liman ne'e hafahe sasán sira seluk hodi estraga ema nia moris, hodi disturba pás, estabilidade iha nasaun ida, iha família ida, ba ema ida, katak ida-ne'e ha'u-nia responsabilidade morál, ha'u-nia konsiénsia sei la hakmatek wainhira halo ida-ne'e. Katak Maromak laran-sadia ba ema hotu-hotu, maibé presiza mós ita-nia kooperasaun, ita-nia parte, ha'u halo saida. Ha'u komprende Maromak nia laran-sadia, Maromak nia mizerikórdia, katak ida-ne'e lori ha'u atu rekoñese ha'u-nia sala sira, ha'u-nia frakeza, katak ha'u halo duni. Tansá tenke ta'uk, tansá tenke haksumik an beibeik se ida-ne'e la loos? Kuandu la loos, dehan la loos. Atu justisa mós tenke hatene. Hatuur buat ida-idak tuir justisa loloos. La haksumik, la hakiduk, la ta'uk, i la husik an ba manipulasaun polítika iha mundu globál, liuliu iha ita-nia rain hanesan timoroan. Timor ne'e tenke hamta'uk Na'i Maromak. Timor ne'e katak nia hakru'uk ba lia loos. Timor ne'e la taka matan se wainhira buat lia loos la loos, i se wainhira iha manipulasoens ruma ne'ebé la hadalan ba ha'u atu ko'alia lia loos. Ne'e duni ba inan-aman sira, ba foin-sa'e sira, ba instituisoens ne'ebé de'it, liuliu ba PNTL, atu tau buat ida-idak nia fatin tuir lia loos. Maromak hakmanek imi, Maromak hamahan imi, Maromak haraik matenek, haraik forsa, haraik buat oioin. Katak hatudu nafatin profisionalizmu hanesan ó-nia fiar ida ne'ebé iha Maromak bele hotu-hotu. Katak la ta'uk atu ko'alia lia loos. Tanba ne'e mak maluk sira, ita labele taka dalan ba grasa Na'i Maromak nian. Grasa Na'i Maromak nian naksulik nafatin mai ita hanesan wee-matan ne'ebé naksulik, nia la para. Wainhira ha'u rasik la habiban ha'u-nia an hodi simu grasa ida-ne'e, grasa ida-ne'e liu nafatin, ha'u sei la toman. Ida seluk mai fali, se ha'u prontu nafatin, ha'u simu grasa ida-ne'e hodi hafurak no hakmanek ha'u-nia moris hanesan ema fiar-na'in. Ne'e duni maluk sira, mai ita nakloke nafatin ba kbiit, forsa Espíritu Santu nian, hamamar an hodi haree, hodi simu Na'i Maromak ninia matenek, atu bele haburas ita-nia rain, moris justisa, moris lia loos, hodi hadalan ba dezenvolvimentu ida ne'ebé katak fó posibilidade ba ema hotu-hotu atu koko duni rahun kmanek Maromak nian. Ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigadu wa'in. Na'i Maromak Espíritu Santu hakmanek ita hotu-hotu.